Awe nos a escoge e sitio aki pasobra cu web a anuncia na nos cu nan lo ta un patronisador importante di e accion di Cuida Aruba pa e dia djasabra awo, pero tambe pa e djasabranan cu ta bini. Hunto cu Sede Aruba nos a forma un manera pa acerca esnan di sector priva, esnan tambe di sector publico, pa cada un por duna un contribucion Pa asina e programa di Cuida Aruba por cana. Nos lo tin bakinan na San Nicolas ariba e tereno di e veld dilanti di e botica di Centro Medico na San Nicolas. Ariba e veld na Post Chiquito na Burubundo, veld di baseball, tambe ta bay tin baki. Na Santa Cruz ariba e veld di Arsenal. Gradicimento na famia Murillo cu ta contribui Pa duna nos e espasio ei tambe na Tanki Leender. Nos gobierno ta hopi importante pa nos tambe evalua e peticionnan y locual a sucede tambe cu representante di gobierno cu a acerca nos pa wak kico nos por nifica despues di un evaluacion debido nos a yega na e parti caminda nos a bisa pa e siguiente cuatro djasabranan nos ta bay duna nos aporte anto manera nos a haci tambe caba na juli. Kaminda ku nos a aportá na e akshon importante akinan. Pues den e siguiente kuater luna tambe lo nos hasi igual. I mi ke gradisí tòg e parti interno di nos, di web, kaminda ku luna pasá nan a evaluá i a rise up to the occasion pa por kontribuí. Igualmente e mesun teamnan nos bole evaluá atrobe i a yega na e konklushon kinan. Awe nos ke dediká na e parti di seguridat. E biaha aki den e di dos edishon nos ta bai tin seis lugá. Durante e proseso nan nan separá e sushi na bo kas, tapa e sushi pa bo kore riba kaminda públiko i ora bo ta bai unload e tin bo protekshon personal pa nos no tin insidente. Nos tin Rode Kruis a komprometé ku dos kos, kualker insidente ku sosodé nos tin e parti di seguridat personal gekover. Ban hasi Aruba limpi, e ta bon pa nos tur. Mi plugnan lo ta presente na tur e sitionan di desperdisio i mi ta bai tin inspektor presente tambe pa guia e trafiko, entrada i salidanan. Énfasis nos kier a hasi ta riba e Ora di transportá e sushi pa tap'é bon, pasobra hopi biaha riba e ruta ku ta bai na e bakinan nos ta haya hopi hopi sushi banda di kaminda ku e siguiente siman nos plugnan mester bai hasié limpi. Esei ta e strès ku nos a pone eigenlijk pa ora di transportá e sushi. Nos tambe por enfoká i konsientisá komunidat riba e importansia di hasi uso di e oportunidat aki, sigur den kuadro di salud públiko i den kuadro di salud. Ta asina ku nos sekshon di GKMB hoy bia ta pasa na kasnan i nan ta topa ku taira, ku pòchinan di fèrf, ku diferente artefaktonan den e kuranan di e kas. Esei ora e enfoke di awe lo ta sigur pa enkurashá komunidat pa hasi uso di e oportunidat aki pa hasi rònt di nan kasnan limpi, pa kita tur lokual ta materialnan ku por bira kriadero di sangura. Mas aun awor aki nos ta den e temporada di yobida, nos sa ku dentro di poko awa lo por bai kuminsá yobe mas i esaki ta sigur ta trese un peliger. Pa lokual ta transmishon di malesanan transmití pa sangura. Pero no solamente nos ku enfoká riba transmishon di malesanan transmití pa sangura, pero tambe na momento ku bo tin hopi desperdisio den bo den bo kurá rònt di bo kas, esaki ta bira un kaminda unda ku raton, djaka, kakalaka por por brui i e ta bira un situashon onhigiéniko pa bo mes komo persona i pa bo famia. E parti ku nos ta enfoká ta e parti básiko di protekshon personal. Hasi uso di esakinan. Nos ta sugerí pa en bes di usa un slòf, Usa un kèts, usa un sapato será, pasobra esaki ta evitá ku bo por tin aksidentenan. Esaki tambe ta e parti di protekshon ku bo lo hasi uso di handschoenen si ta nesesario. Tambe tene kuenta si bo ta bai traha den haltura, pa tene kuenta ku bo lo mester hasi uso di harnas. Nos tin e parti di veiligheidsverordening ku ta kuido di e trahadó, pero awe riba e dia ei lo ta ku tin voluntarionan trahando i e ora pa e parti aki nos ta bisa tene kuenta ku e parti di siguridat tambe pasobra ta hopi esensial i ban sali huntu pa tene Aruba limpi. Si bo tin obhetonan grandi, kòrda mara esakinan bon pa e siguridat, vooral riba den tráfiko, pa esnan otro ku ta usa e kareteranan tambe. Eseinan ta hopi importante pa nos. Tambe e parti di ora di yega na e lugar di desperdisio, plis ban sea kordial. Nos ta bai tin nos polisnan di bario ku semper t'ei na e momento ei. Kòrda e ta kuminsá di shete or di mainta, ke men normalmente nos a mak mei kaba ku hendenan di seis or hera mas trempan ta pará den filanan kaba i pa nos e importante ta sigui abo tin nan. Tin hendenan ku ta bai koordiná na e lugá unda ku bo ta tira bo desperdisio, sigui nan òrdu tambe pa asina tur kos bai nèchi.